Halleluiah. Facebook lawmgual ngaih teng na dam uh hiam uh? Tuni Pate Ni hun nuam a zang kim ciat dingin ah hong lamen ing ei, kuamah ciat. Halleluiah, halleluiah. Pate itna thu kikum ni ei, tuni Pate Ni in ah, dam ing ei, dam ing ei lawmte. A gamgam panin ah tha nong piak ciat manun ah lungdam ing ei. Pate Ni a tun simin ah lungdam mahmah a, pate an lim tui lim tawh vak a, nikten puansilh hoih letsong thupi lian tampi a pia. Pate Ni a tate la lungdam, pate la a lungdam mahmah. Mi tampi tak amah bangin, keimah bangin a pa nei nawn lo pawlkhat, zan deuh nung deuh a pa in a nusia pawlkhatte lungzuang khuangai mahmah in ah kikhop ding nangawn kihta vanvan a i om hun zong hi. Ahi zongin ah bangbang hi ta leh a nungta tawntung vantung pa khat nei i hih manin ah tua i vantung pa in ah eite hong mangngilh ngei lo a, tua vantung pa in ah i omna munmun ah hong cing hong kem ahih manin ah leitung pa a nei nawn lote in zong i vantung pa hangin ah lungmuang khamuangin lungdam in ah tuni Pate Ni zangin ah biakinn mah pai in ah, Pasian tawh holimna, i vantung pa tawh holimna nei a i tawldam ding pa nei nawn lo teng zong thang pia nuam ing. Pa a nei lai khempeuhte in zong, mi kim in a ngah loh, mi kim in a neih nawn loh pa nei in ah a hamphatna lianpi ahih manin ah vai tuamtuam hangin pa tawh kitelkhialhna, kilem lohna, kithutuah lohna cih khawng zong leitungah om thei in ah, ahi zongin ah bang le bang le i pa pen a tang ding khat mu thei lo, la thei lo ahih manin ah, i leitung pa zong a nei laite in ah itna mah i khahkhiat ding tua tuni in ah hong hanthawn nuam ing. Kei huhna tampipi hong pia zel i sanggampa khat in ah a min pulak ding a man deih khol lo ahih manin ah tuni in ah ama hong gen kammal khat, hih banga Pasian min in ah a hunhun in ah hong etna, hong huhnate khempeuh pen a taktak in ah, ka pa in pen zi dang hong neihsan in ah tawlkhat khasia mahmah ing, zong ho ngei nawn kei mah ing, ka khasiat suak lua in ah, ahi zongin na sermonte, na thugente, na laibute ka sim ciangin ah, bang le bang le ka pa pen it ding hi cih phawk in ah, it thei kik in ah tu in ah ka pa tawh holim in ah, ka pa adingin zong ka hih theih bang thuphate ka bawl kik ci in ah i sermonte, nute pate it nading i laigelhte, i sermonte hangin ah, innkuan sung nuam lo tampi Pasian in a leptuahna, teci pannate zong za i hih manin ah, lungdam mahmah. Tuni in zong, i pulak kammalte, tuni in bel kei aituam vai deuh tawh kisai dan in ah ka pa ka laikhak, a sisa ka pa ka laikhak, ka pa tawh ka kihona, tua dan in ah, thu i gen hangin ah, ka pa ka cihna mun ah nang zong nangma pa na koih leteh na nuntakna sungah kilamdanna le hamphatna tampi om ding hi cih tuni in ah lamen ngiat kawm in ah, hih, zingsang Pate Ni holimna a nei khawm hi hang. Ai le Topa kammal sim masa ni. Paunak a lian 1 a neu 8. Ka ta aw, na pa hong thuhilhna hoihtakin zui inla, na nu hong thugente ngai in. Ka ta aw, na pa hong thuhilhna hoihtakin zui inla, na nu hong gente ngai in. Na pa thuhilhna limtakin zui in, ci tuni-in ah i Lai Siangtho bulphuh ding hi henla, tuni-a thulu dinga kong teel bel ka pa zuauphuah hi ngiat. Ka pa in a zuauphuak hi cih thu, nang pa in zong a zuauphuahna om kha dinga, kei pa in zong limtakin ah a zuau a phuahna thu tuni-in ah hong gen nuam ing. Ai leh tuni-in ah ko thu pen ka pa ka hopih ma-in ah tawmkhat a thupai zia na thei uh kisam ahih manin ah, kei pen nukik ta hing, ka nupi Khoi Ning a sih khit ciangin ah, ka pa in ah kei nu Do Cing, Do Zen Cing ngaihtete tawh na kiteng in ah, tua sung panin ah kei a piang hing. Tua hi-in ah kei pen nukik ta ka hih mah bangin ah, i Zo ngeina zong kibang kim kei in ah, ko ngeina ah kei pen inn ka tuan loh a phamawh nauzaw ka hih manin, tua hangin ah ka pa in ah unau thum tua a nungta lai, kei Lang Do Khup le Reverend Kham Kap Lian, Reverend Kham Sian Pau, ZYA te, tuate ka pian khit uh ciangin ah, ngeina bangin ah ka pa in ah ka ute inn pan inn hong tuanpih hi. Tua hi-in ah, singtang a inn tuan cih pen baih lo-in ah, tulai banga chainsaw khawng am hi lo-in ah, singpek khat ngah nading pen thathang mah tawh singkei a ciatciat hi-in ah, Topa hehpihna tawh ka ute pen amau pasal li pha in ah, ko inn tuan ciangin ah amau golta, ka u Kap bang, ka u Pipa bang zi nei khin ta in ah, amau ka ute teng le ka pa in ah taksing at in ah, ka inn tuan in zong taksing tawh ki-um sitset, a tung a umna nangawn tua lai-in sikkang kilei zo lua ahih manin ah, taksing a tom a kiphelsuah, singkhet a ci om, singtom a ci om in ah, tua taksing mah kilam a pang zong, taksing mah tawh a kawmte, taksing mah kizang a sual zong taksing, a kizang khempeuh taksing inn sungah ka ten zawh nangin ah, ka ute nang hanciampih in ah, ka inn tuanna inn zong deuh buk khat hi lo-in ah, ka pa tawh kam nang ahih manin, ka ute in ah inn nuam mahmah khat ah hong inn tuan uh hi. Tua hi-in ah inn tawh pen a haksa lua mahmah ahih manin ah, tua in ah ka pa in kei kong khantoh ciang, amah a teek ciang in ah, kei zong zi kik ta, nu kik ta ka hih mah bangin ah, ka pa in zong kei nu a sih ciangin ah, nu kik, zi kik nei in ah, a masa a zi kik tawh zong inn tuan ahih cianga, kei inn sungah zong zi kik nei mawk ahih teh, a inn tuan kik kul kha thei ding cih pen ka pa in ah lungngaingai hi ngel ding hi. Khatvei lo kuan in ah ka nu in ah singphuk ding hei liangbat tuak in ah ka pai deuhdeuh laitak un ka pa in ah bang gen mawk hiam cih leh, nang zi nei ding, ka pa in tuansak ding na cih mawk, hong ci lian hi. Kei zong ka lungkim lo pai in ah, khangno lai hi in ah, ka lung zong tom ahih manin ah, ken tua bang peuhmah cih man ci ngei lo hing. Kuan hong gen hiam gen in, that ding hing bang ci mai kei kai ve. Heh peuhmah kai cia, ken ka pa in tuan dia sawl het lo kai cia maw. Ka pa in ah zi nei ning, ka pa in tuansak ding na cih mawk hong cih pen na sa kei mawk kai ve. Ka pa tawh vaikuan lampi a kitawng, amah lah a ban hong dawng lo, tua in hong gen zong ci lo. Bangmah hong dawng nawn lo, kei a nungah hang phanphan. A kuan peuhmah in ah tua ei pa ta kisiatna gen hiam, a mi gen in, vua ding hing, that ding hing bang ci kei in ah, ka han phanphan hangin ka pa in ah, tua pen, tua nu tua pa in hong gen cih peuhmah tuni dong ka pa in ah hong gen lo hi. Tua ahih manin ah, Tuni in ah i thulu pen Ka Pa Zuau Phuah ci-in ah, Ka Pa Zuau Phuah na thu tungtawnin pa ka itna tua holim lehang nang a dingin zong phattuamna om kha ding hi. In ah tuni in ah, hih bangin ah leitungah la phuahna ahi zongin, video bawlnate ahi zongin, laigelhnate ahi zongin ah, kei zong a nupi ngia lam, siamnel a uk mahmah khat, artist khat a ka om theihna pen ka pa tung pan zong ka ngah tampi tak om hi. Tuni in ah, tua tungtawnin i pa i sutna le a lianpipi leitung mitmuh gam le go thuphate i ngah loh hang, kuamah tekin ah i pa sisan hangin ah i nuntakna ah i lawhcinpih thu le la tampi om hi cih pen tuni in ah tha i kipiak nop hi. Ai le, tuni in ah, 2025 Pate Ni in ah, Pa aw, nang kong phawk a, tuni in ah, nang Facebook panin ah lai kong khak hi. Ka minpi uh tawh nong sam ngei mahmah kei a, min neu vive tawh na tate nong hopih a nong sam hi. Ahi zongin Pa aw, ken nang kong sun zo het kei a, tuni dong mah ka tate a minpi tawh ka sam gamgam kha pahpah hi. Ka pa kong phak het lohna, na tate a dam ta pasal sagih nong neihte khat beek ka minpi uh tawh nong sam ngei het kei hi. Ahi zongin ah ken ka tate, ka tute a minpi uh tawh lo gamgam kha thei ka hih manin ah ka pa kong ban zo kei hi. Pa aw, unau ki-it nading thupi na sa mahmah a, naupang ka hih lai un ah ka unau teng un ah nang nong pantah a, tuni dong siamnel lamah Zomi sungah a uk mi le Zomite phattuam nadingin video tawh ahi zongin, laibu tawh ahi zongin ah, laphuahna, lasakna tawh ahi zongin ka hih theih zah ka hanciam theih nadingin nangmah in ah singtang, country side a teng na hih mah bangin ah, nangmah in ah, tuni dong country music te, country lungsimte ka neih theih nading nong pantah a, lo i giah ciangin ah buk sungah sual nuam tungah an ne leng lem mahmah hi napi in ah, nitak khuamui kuan ciangin ah buk tau tungah belteng nawn to in ah, tau kahleite pen inn kahlei banga kibawl hi lo in ah, singluang khat bek a kisat a hek ziau ahih manin ah, um le bel nawn to baih lo hi napi uh, an bel teng, meh bel teng, kuang le keu teng, tua kahlei a to vengvang singluang khat tungah nong nawnpih a, khuamui kuan ciangin ah tau tungah an ne in ah, khuadak in ah, tangthute nong gen nong hilh a, i kim i kianga va uk hamte, vasa tuamtuam a hamte le gamsa hamte kizakawm in ah, tua tungah nangmah in ah, Zolate sa-in tangthute hong sutpih in ah, na thugengente tuate khempeuh tuni dong ka lungsimah om a, ka mangngilh thei het loh hiam gamtaka gamtatna, ngongtatnate a hoih lohna, nangma tappih na pu Engvung galhang mahmah a minthangpa thu nong gen a, khatvei nupi naungek nei khat ka man a, galten hong delhin hong pha dekdek in ah, amah hat lo luai manin a nau tawh, ahi zongin a nau ka thahsak khak ding dah luai manin ah, pu aw, hih ka ta hong thahsak mahmah ken, nang tai zahzah in ah hong tai ding hing, ka ta hangin ah hat lo tuam lo ding hing, ka ta hong thahsak mahmah ken, hong ci napi in ah, lei khat tun ciangin ah galten hong pha dih ta, nai lo ta, amah la hat lo luai manin ah, a nunga a nau puak pen a khetawngah dokkhia in ah, leiban ka satna le a khuak bang pakzai kei in ah, tua kipan hih taka kei zong hong that in, hih takah si lel ning, ka ta lo in ah koimah pai kei ning ci-in ah hong pai nuam nawn lo mawk in ah ka tal kaih leh tungbaih nuam sia lua, gim zaw thamtham kai ve. Ka pu in, ka pu Eng Vung in ci hi ci-in ah tangthu nong gente ka phawk a, nangman tua tangthute mah tungtawn in ah thu nong hilh a, ka pu pen gal tam that lua, hiam gam lua in ah, tua bangin naungek nangawn leiban satna ahih manin ah a khan ciangin kamsia in ah a teek lam ciang bangin ah an taw bangin a va pai leh, a lawmpa in ah nang galhangpa Pu Eng Vung an taw peuhmah ding na hiam, nang za tha tum lo hi na ci ahih manin ah, la khat phuak in ah, vangkhua ngal liam nong ci zong a, pheiphung huan tu bang dole. Sunglawh ding bei vang ginom lo, ngomei bang zam thong hi nge ci-in ah, a khiatna ah, galhangpa mi thahatpa nong ci ta zongin ah, kei pen tu-in ah hat nawn lo, ka tha kia ta ahih manin nek le dawn ding nangawn a nei lo a, hih mei banga a zam mawkmawk vang le lim cih zong a nei nawn lo pa hi ing cih la, ka tappih ka pu in phuak hi. Tua ahih manin ah kuama tungah tatsia kei un, ngongtat kei un, hiamgam kei un ci-in ah na tate thu nong hilhna tuni dong ka nuntakna sungah ka na zat theih thu khat hi a, tua bangin ah tau buk tau tung khawngah gampalakte en in ah, khuamui khuamual khuamial kuan lungzuan khuangaih hun laitakin ah Zola nong sutpihte pen tuni dong ciamteh in ah, ka bil ah hong ging ciaiciai zel a, lakam tawh laphuak thei khat ka suah nadingin ah nang la tampi tak ka neu lai-in ah sutin i lo khawh kawmin sa hiauhiau in ah, tua bangin ah, nong pattahna hangin ah kei na tapa pen tuni in ah, leitungah laphuak thei, thugen thei, laigelh thei khat a ka na omna pen, Pa aw, nong pattahna manpha a, mite tungah kithah kimat ding pen, hoih lo hi ci-a ka gen theih nadingin ah itna nong pattahnate, tuate pen manpha mahmah hi cih tuni in ah gen nuam ing. Unau sungah kihazatna cihte om loh nangin ah buktau a i an nekna i zasan lei panin ah ciangpi lamah i ciahtoh ciangin ah pauno pen neu mahmah lai, sang zong kah nai lo a, hangin ah saili neu mahmah khat na bawlsak pen tua lawnlawn in ah ciangpi tuntoh ma deuh ah Thangho le Liando i cihte lakah a Liando pen a naipak pen singtungah tuang khat hong kap le hong kia in ah tua Liando a mat ciangin ah na lungdam lo mahmah ahih manin na khitui bang mual tuang kei in ah, a hangin ah, Pa Lian le ken a haza pian ka hi uh hiam ah, a sisa hi lel e tua hong mawk kiat hi ka ci uh leh nong hak gawp a, na khitui bang mual tuang in ah tua pauno lawhcinna na lungdam mahmah hi. Ko a ute gelin pen vasa tampi ka mat hang un ah a Liando lian na man nai lo ka hih ciang uh a, a man a matte zong a haza pian kha zong hi ngel dih ve ung. Nong tai gawp ngingei tuni dong, ka bil kha ah gingging lai in ah tua mah bang takpi in zong, tuni dong pauno in ah 2004 kum in ah Bangalore panin ah MTh zo in ah, ko a ute tua ciang degree nei om lo in ah, tun, America sang khat ah online panin ah, linguistic master kai in ah amah unau sungah a Liando man pen mah zong tu dong hi in ah na lungdampih, na angtanpih mah bangin ah dam lai hi leteh na lungdam mahmah ding. Ka neu lai uh a Liando manpa mah tuni dong thu le la a thei pen, Manglai Mangpau ko unau ah a siam pen mah suak in ah na neu lai a, na pahtak na lungdamna hong angtangsak na tapa mah tuni dong nang a dingin ah zong angtanhuai, ama ding zong angtanhuai in ah ko, a sanggamte a ding zong angtanhuai cih tua ka neu lai uh a na lungdam luatna pen pauno tungah tuni dong thupha in om hi ci-in ah, tua ka phawk a unau ki-it nading ka neu tung phet pan un ah, nong pattahna ka phawk mahmah hi. Tua in ah tuni in ah lawm le gual mipi tawh thugen ka hih manin ah ei pata ki-itna sau gen lo leng zong, hun hong sawt deuh manin a thupi diak, nong pattahnate sungah na sihkuan thu tua tawm gen nuam ing. Zunkhum vei in ah, TB vei in na zun pen miksite in a bop kei ciangin ah zunkhum na neih lam thei pan na hih manin, ka ute a kipan kei ka hi zongin meltheih a kuamah peuh in ah, zato kah ding. Tua laitakin ah sakol khawng bawng zong li hiam nga hiam nei hang a, tuate zuak in ah zato kah ding cih tua kivaihawm ciangin zato na kah nuam het kei hi. A hang pen, kei si leng ka tate nek le dawn ding a gam a go ding uh bangmah ka nusiat ding om lo. Zato kah lo ding ci-in ah, zatui mahmah ne nuam lo in ah na om bikbek a, tate nong khualna in ah nang le nang kibawl lo zenin na om hi. Ka pate kong phawk a, ka pa Gin Tuan Gin, Reverend Tuan Gin zong a lungtang sihui kikhak cih thu in ah Zangkong a inn kizuak le teng 70 tua lai khawngin sum manphat lai hi in ah Zangkong inn zuak le pen, lungtang ki-at nang tawh kituak lian ki-at zo ding, tua ding a kisawm ciangin ah, ka pa Gin in zong ka dam zongin ah ken tua teng 70 thalawh zo kei ning, ka kum zong cing ta, ka tu ka ta mu khin ning ci-in ah zato kah ding ut ngiat lo in ah, a si ngiat hi in ah ka pate uh pen mi pate zong hoih mahmah tek ding hi ta le zong, tuni in ah, na hoihna uh, tate nong khualna uh ka muh ciangin ah, lamdang sa ing. Tua hi in ah kuamah mawhsakna hi kei, ahi ding mah hi. Pate it a, a sin pia zong om, a pumpi vante, pate a kal khawng a pia zong om in ah, tua bangin pa itna a lak ngiat mi tampi tak om a, mite in ah a sungkuate nangawn a pate pia ahi hun laitakin ah, ko pate in ah ko pumpi sung vante hi lo in ah neihsa a kizong kik thei lelnate nangawn, tuate no tungtang a bei a tate ading gam le thupha a tawmkhak ding a dah ngiat pate pen tuam lua mahmah deuh, nong itna uh, thu tuam deuh, a hoih maw, a hoih lo maw, ka gen thei kei a, nong itna uh tuam deuh hi cih pen tuni in ah, tua gen nuam ing. Kei pen ka papite kiangah nong koih a, kum 4 ka papite kiangah tan 5 pan tan 8 dong om ka hih manin ah i pa ta in ah ka liat zawh kithuahna tawmin sangkhak kha nih sung ta, pa tawh i kithuah bek hi in ah, tua sungah, tan 8 ka phi khit ciangin na cinat tawh kituak in ah, ahi zongin tua kum in ah lo sing nong phukpih teitei a, ngap lopi mah in ah, lo ding a cing i pa ta in ah sing i phuk khit teh nang, cinat nong kipan a, tua hi in ah ka theih bangmah om lo ahih manin innka ah ni lumawi in ah phek tungah lum hih thiatin na om kawm in ah inn lima hei le tu kikhaite a vekin va lakhia in ci-in ah lakhia in na kiangah nong koihsak a, hihte ciamteh in, kei om nawn lo ding hi, na vanzat ding ei a hi, cih nong hilh khit teh nong khai kiksak hi. Na lup kawm mah in ah bawngtual a bawng hong tun deuhdeuh ciangin ah, hih a pi san zong ei a, a pi puang zong, a vom zong ei a, a note hihte ei a, ci-in ah na lupsa mah in ah i bawngte nong hilh hi. Nong sihsan khit ciang bangin, ka u Cing, ka u Khawm Do in ah, na gan neih zah nangawn thei lo, hih bawng khat na ngah hi ngel hi hong cihcih khat bang om in ah, ahi hangin tel lo ka hih manin kei a ka cih ngam loh bang om hi. Tua bang hi in ah pa ta in i kikhol hun tawm lua ahih manin ah i gan i na teng nangawn ka thei kim man kei hi. Ka mangngilh theih loh khatvei kuamah a om het loh hun laitakin ah meigei ah nang a ngap lopi mah tukhawm in ah na khitui taktak, na khitui nulnul mai na hih manin ah ka lungnuam nawn lo hi. Na gen nop pen pata ahih manin ah ka lungsim in thei hi. Neu lai khangno lai hong muang lo lo mahmah in suang zo ding hong tuat lo na hih manin ah nang na sih khit teh ute teng inn khawngah, pute teng inn khawngah, tanaute inn tengah inn suang zo lo a khat tek khawnga kizepa kithehthanga ka om ding uh pen na sa mahmah a, na khitui luangluang ahih lam ka sungah ka theih ciangin na khitui na nul kawmkawm in ah kei zong ka khitui nul kawmkawm mah in kamciam kong pia a, Pa aw, lungnuam in, innpi ah na ciah kik nawn lo ding hi ung. Kei le Pa Lian, Kap Lian in ah lo kho ding. Pauno in ah an na huan ding. Na nungta zo ding hi ung Pa aw ci-in ah kamciam kong pia a, na khitui tak keuhkeuh in na muk khawng ling sesep sa mah in ah paukhiat haksa pipi in nungta zo ta mah nuteh nong ci hi. Mi tampi in thu a gen ciangin ka pa hong kam vaikhak ka tangtun mateng, ka pa hong vaikhak ka tangtun mateng, ka pa'n tua cih pen ka tangtun mateng ci-in ah, mi tampi in ah a pa kamciam a tangtun nang hanciam hi. Ahi zongin kam khat mahmah zong na tua ci in cih nong gen kei a, na naute na tua ci bawl in cih zong kam khat beek nong gen kei hi. Naute tua bangin na zahtak in cih zong kam khat beek nong gen kei a, i tanau, na pate, i behte, i tute tua bangin ah na kalsuanpih in cih kam khat zong nong vaikhak kei hi. Ahi zongin nong itna, na khituite le na maitang le nong hopihna aw tawh tuni dong ka bilkha ging ciaiciai in ah mang thei lo hi. Tua hi in ah tuni dong, hih ka thugen a zaten zong tha a ngah nadingin Pa aw, nang tunga ka hih theih om sun, nang na cina in ah cil le khak suah hau mahmah na hih manin ah ka nu, ka nu kik in ah na khak suah na siat nading phelkhaino khat ah vut hong koihsak a, tua takah na khak suah na sia zel hi. A tawpna lamah hat nawn lo na hih manin ah tua cilsiatna cilsiat ding zong haksa na sa hi. Ka nu in ah cilsiatna la in ah na tut kawm in ah na khadang hong koih zel hi. Ahi zongin Pa aw, kei hanciam zawh zong hi kei, ka sung panin ah, kei le hong nusia khin Sanbawipa, Kau Lang Suan Pau, tangzang lai, tua lai in ah tangval lai tuak ka hih man un ah na kiangah ka om mun uh a, na khak suah na lak sim in ah vut dawh loin ka khut uh dawh ngiat in ah ka khut kuak sung uah na khak suah na sia a, tua khit ciangin ah khak suah paihna ah ka pai zel uh hi. Nang TV vei nih khak suah ka khut ah kisia in ah, siavuante cih bang hileh kei zong TV vei ding hi. Tu-in ka samte kangta in ah TV ka vei het kei hi Pa aw. Ka lungdam mahmah hi. Tua hi in ah tuni dong nangma khak suah a kisiatna khut ah Pasian in thupha pia ahih manin khamangthang matna khut suaksakin, cina tampi a damna khut suaksakin, misi nangawn a thawhkikna khut suaksakin ah, nupa kikhen tampi kilemkikna, mihing khat le khat kilem lote kilemkikna khut suaksakin ah, a kisim zo lo thupha a hehpihna sanna khut suaksakin ah, a lim pen gam tuamtuamte ante nekna khut Pasian in suaksak ahih manin tuni in ah na khak suah ka khut ah a ban khak zenzen tua mahmah tuni in ah, hampha kisa ing. Tuni in ah, Pa aw, pate ka nei ta tampi takte in ah a pa hap gaihgaih in, tai gaihgaih in ah ngong bawlin a om ciangin ka lungtang khat na gegah a, aw, na pa khaksuah dawh zaw mai ven. Tuni dong kei ka thupha ngahna, Pasian hong hehpihna thusim tua hi ve aw, ci-in ah ka lungsim ah ka na ngaihsun kha tawntung hi. Tua khit ciangin ah nang nong gim semsem a, nong laitah ciangin lamdang hi pa aw, na sih ding ni zong thei na hih manin kei mi huh dingin ah tuu khat tawh vaikuan ka pute inn tungsa khupno sam kik un na ci a, kei hong kisam kik in ah kong ciah hi. Zinglam bangmah ci loin ah pau zo in na om hangin sunlam ciangin ah nong gim a, nong laitah ciangin ah na tate, ka ute zong om, ka naute zong om, unau pasal sagih na kiangah tu dimdiam a ka om laitak un ah khupno, khupno aw ci-in ah ka min nong lo a nong sam hi. Bang hiam pa aw, hong ci nuam mahmah hi napi in ah kei ka khitui takin ka gawl bing lua ahih manin ah kong dawn sawm laitakin ah tukin ka si bup a, ka khanlawh kik ciangin ah nang kihopih thei nawn loin ah etkhong lel na hi a, a sawt loin nong beisan hi. Pasal ka hih hangin kah cihtakin a gingin ah na luang tungah ka kap a, tuni dong ka kisik kei hi. Ka kisik kei hi pa aw. Kong ngai mahmah a, ka phawk tampi om hi. Nang pen nang cih khat zong ci teltal hi kha ding. Na kivui ding ni in ah a beisa thu khat hang hi ding hi. I tanute khawng hong kikamsel in ah, nang hangin ah tanute khawng hong kihehsuah in ah, na luangzawn nading guatawn khawng tawh i bang kidawt in kidawt vang kingongtat a, tua hun lai-in pau lo in ah, aw, kizawng lo lawmlawm hi ding ahi ve maw, ka ci hi. Nang pen kitawng kiselsa in ah a kivuikhia khat na hi a, na luang tungtang a minsialna pawlkhat zong kei nang bang hi lo hing, a thataman a go a lukpa hing cih khawng tuni dong ka beng kha za in ah, aw, zawng lo lawmlawm hi ngel ding hi ve maw, ka ci a, nang na kivui ciangin ah ka khitui tampi tak luang in ah, hong ngai lua ka hih manin ah a tawpna teh lungsim man nawn lo in ah, tawlkhat mihai in ah ka om a, hong gen kikten hong gen ciangin ah belmang khawng maitang a zut gawpin cih bangin ahi zongin, singdawn khawng pan tuak lum dingin ah khuazang in ah a nuai-ah hong pang in ah cih khawng ahi zongin, leitung ut nawn lohna, nang hong ngai lua ka hih manin ah sih lel ding, tua dinmun ah ka lungsim hong om in, ahi zongin hong it hong ngaite in ah thang pia toto, thu ngetpih toto in ah, ka pianna ka pu Amthangte nupa bangin ah suang dawh dong khual hong zinpih in ah, inn ah om om leh hai suak inteh ci-in hong vakkhiatpihte ka phawk a, ka ute, ka naute le i beiphung hong it i tu i tate, ka pi ka pute kuamah ciat i thungetna le deihsakna veina tungtawnin Pasian in hong hehpih in ah, mi bang khat in ah ka na om kik hi. Tua hi in ah pa aw, kong ngai mahmah hi. Nangmah ngaihna late phuak in ah kum tampi kap in ah ka om a, tuni dong mah na khat peuhpeuh nang kong ngaihna hangin ah Pasian in thupha lianpipi hong piak ciang zong, ka khitui luang zel hi. 2013 kum in ah Pasian in ah mawtaw hoih mahmah khat hong piak ciangin ah Pasian mahmah ka mitmuh dingin ka biakpa hong kilatna hi. Hih mawtaw pen kei tuan dingin ah kilawm lo, kei sen hi lo ahih manin ka Pasian in ah Langdo Khupawn na Pasian nang tawh om ing cih hong lahna, ka Pasian hong kilahna hi ci-in ah ka ngaihsun a, ka lungdam in ah tua Pasian hong kilahna mawtaw pen hong muhpih leuteh ka ut manin ah, tua lungdamna, lungdam kohna ah la khat ka phuak a, zatam gualgen lungdei praru sian aw sakmel kong muhna hi. Sianmel muhna bel bang vel ding tun le ka zua phamsa ngaih teng sialing e. Pa aw, tuni dong lawhsapna ka tuah ciangin zong kong ngai a ka kap a, lawhcinna lianpi Pasian hong piak ciangin zong a mu dingin, a ne a dawn dingin, a zek a zang dingin ah kong ngaih manin ah tuni dong mah ka khitui luangin ah ka kap zel hi. Kei pen tan giat ka sim kumin ah nang hong paisan na hih manin ah ka naute vakin ah tuni dong sangkah nawn loin ka na om a, leitung pilna nei lo mawk ka hih manin ah tuni dong mah mite nuihsatna, mite ciamnuihna, i mi i sate it mahmah a vei a ka khitui luanna nangawn mite ciamnuihna suakin ah kei pen leitungah pilna siamna a zom thei nawn lo tagahna hangin ah tua bangah a nam khat hi. Ahi zongin i Pasian in hong hehpih a, leitung pilna ka neih loh hang Pasian kiang pana kingah i Pasian in cimna le nangma sunga a om itna veina man hong guan ahih manin ah tuni dong mite ki-it nading hauhna le khansauna thusim laibu i gelh bang Topan thupha pia in ah pau dangte tawh kilekin ah, Manipur bangah college dongah college kum thumna ten textbook in nei in sang lai sinin ah na nei hi. Pa aw, nang sunga om cimnate, veinate, itna thukhualnate Pasian in ah kei sungah hong guan ahih manin ah tua mahmah hampha kisa ing. Tuni ciang dong na khat peuhpeuh unau sungah, innkuan sungah ka sep ding ciangin u khat ka hihna tawh thu khensat ngei loin ah ka pa in bang hoih a sa tam, ka pa dam lai leh a bangci khensat tam cih tungtawnin ah tuni dong nangmah kong lungngai a, na naute na limbawl in cih kam khat zong nong vaikhak het loh hang tuni ciang dong na lunghimawhna, na khitui takna a om mah bangin ah, ka naute mipil a suah dong amau kah nop tantan tua sang na kahsakin ah a inn dingte uh guanin ah, inn le lo guanin, zi le ta guanin ah pilna a sin nop tantan uh, amau ngap tantan pilna na sinsak ing. Paliante bang kei inn ding ka lam ma-in ah ama ding ka lamsak masa hi in ah, na monu ka zi Suan Niang mahmah in zong i naute inn sapna hoih kei lua zezen, amau a ding khat lam masa ni ci-in ah tha hong pia in ka nupa un ah ko inn ding a kilam ma-in ah naute inn ding a hoih ta kei zongin ah a inn sapna uh sang a nuam zaw in na hanciam ung. Tu-in ah man tua munah ta innpi khat lam hi. Mu lecin pa aw na lungdam mahmah ding hi. Tua hi-in ah na naute pilna na guanin na pantah in na cih loh hang Pasian kiangah thu ka ngen a, tuni dong ka naute a taisan lo dingin, inn le lo guan zo ding, pilna siamna a guan zo dingin Pasian in nang thupha tungtawnin ah tuni dong hong hehpih hi. Ka lungdam mahmah hi pa aw. Nang i beiphung le khua le tui ah thu na khual a, na tu min pen Thang Khua Thual na phuak hi. Bang hang hiam cih leh na pute khuasatsa, Pu Samtete khuasat Suangzang mal, Suangzang khua, tua adingin ah innpipa mai-ah vial tampi tak pai-in dingin ah, na pu in thusia lasia, thuhoih thupha khua le tui a dia gen khempeuh na pu zui-in a nung thuapin ah na om tawntung a, ahi zongin na pute hausa zah peuhmah tuh ngei loin ah hausate septeng khempeuh na sem hi. A septeng khempeuh bek tham loin hausapa adingin a si dingin na kipia hi. Malsuangzangte in ah Tuikhiangah Japan mangpa sing ding a gina lo vive. A puak ciangin Japan mangpa heh lua ahih manin ah suangzang hausate thah dingin ah a sap laitakin ah amau tangin nang na pai a, Japan mangpa in tua mai-in ah khuabemte khat thu sitin ah that ahih manin kilau mahmah hi. Tua hun laitakin ah nang hausate tang, na pute tangin ah na pai a, Japan mangpa mai-ah na lawmpa kamphen siamna hang le nang zong mi thuman khat na hihna hangin Japan mangpa thah ding panin ah na suakta a, na pute le hausate adingin na luang na kham hi. Tua manin ah tu na neih ciangin ah Thangkhua thual, thual cih ciangin bel panmun tuh lo, a lian pen tuh lo, kei a lian pente a huh, a zom, tulai pau bang hileh assistant cihna, Thangkhua thual cih ciangin suangzang hausapa, khuasatpa hi cihna hi loin ah, khua le tui ading sep le bawl, thu le la gen am peuhmah le a tai lo pa, a zom pahpah pa hi cihna Thangkhua thual na tu min na phuak a, panmun tuh lo pa, a tuh sawm ngiat lo pa na hih manin tuni dong na tate in ah kuama panmun tuh lo hi ung pa aw. Nong pattahna thupi mahmah, tuni dong na tate in ah na nuntakpih ung. Tua hi in ah Thangkhua thual pu na hi hi. Thumanin nungta na hih manin u sung nau sungah zong vaihawm na siam a, na ute tate khat a zi ding kideih loin ah ki-inntuan nuam pha lo a om teh, na ute inn sungah tua bang thu om thei lo ci-in inntuanpa inntuan nadinga kilawm um le bel van le na nangma thu in ah la in ah limtakin na inntuansak a, na ute na naute zong kuamah phun loin tua pen tuni dong i beh sungah thu hoih khatin om den hi. Nangmah in kilem nading na deih a, thu hoih na gen a, u sung nau sungah tua bangin na nungta hi. Pa aw, na sisan ka sungah om a, nang kong sun hi. Tuni dong ken thusia deih lo hi. Mite mawhna ka maisak zawh nang ka hanciam hi, tua pen nang tung pan ka sin hi. Nang zong nukik nei in ah, na nukik pen, ka pi pen a gilo mahmah a minthang hi in ah, ka papi cina a innka a mitsia vei cisa, nilum huai a lum pen ka pi in inn phiat pheiphei in ah, ka papi kiang a tunte zong khawl tuan lo in ah, ka papi tawh bang tawh a phiat nelh ciangin ah, naupang na hih hangin heh lua na hih manin ah, akciang tawn lai in ah tua tawh ka pi sat dingin na delh ciangin ah, ka pi tai kei in ah, na nu ta nakpi-in na kitawng a, nong gen kik ciangin ah, ka innsakpa un ah hong phelh ning ci lo in ah, kilai kilai, kuan zo kuan zo, hong na ci lai dep ci-in ah na gen hi. Na nukik tawh nakpi taka na kisiatna le nakpi taka na kitotna thu nong gen hi. Ahi zongin na nukik na mudah kei a, na khantoh ciang, zi le ta na neih ciangin it mahmah in nu bangin bawl na hih manin ah, a teci pen ka u Tuan Khua Pau ahi hi. Ka nupi ka u Pau a suah ngeksen in a sih ciangin ah, a nawitep diam lo ahih manin ka pi in ah, na tapa ka u Pau nau ngeksen lai in ah, ang a lumsakin khoi in ah, ka nu Niang, ka pa No, ka pa Pau zi, ka nu Niang nawi tepin ka u Cing Dim Cing tawh nawi ne khawm in ah, ka nu Niang zong mo dingin thupi sa mahmah ing. Ama ta het lo khat nawi a pia ka nu hi in ah, tua pen ka pi in nak it lua mahmah ahih manin ah, ama tu taktak ahi ka u Cingte unau sangin it zaw in ah, ka u Pau in ah, ka pa Paute inn sungah tuni dong thu nei-in, akgawh ding, zinte hong pai akgawh ding a matsa nangawn go lo ding ci-in ah khah kik ahih manin ka pa Pau zong pau se lo, thupi sa ing. Tua hi in ah, ka cihnopna, ka pa pen a nukik tawh kisia mahmah hi napi in, a khantawn ciamteh venvan lo in ah, mi mawhna maisak in ah, kilemna thupi sa ahih manin, a nukik in bangzah takin it hiam cih leh a ta ngeksen kepsak in ah, tuni dong ka ute ka u Cingte unau in a gen ciangin ah, i u Pau pen i pi in nak it lua mahmah ahih manin ah, ko sangin it zaw mawk in ah, U Pau cihcih a kimang hi ci ngiat uh hi. Tua ahih manin, Pa aw, thupi kong sakna, mihing ih manin kitot kisel om thei mah, a iang nang na khantawn ciamteh het lo in ah, na nukik i itna na ngah kik mateng na hanciamna, tua pen ka mangngilh theih loh hi. Na nute na pate na it a, ka pu a si in ah, sigal din i pai a lam tawntungah na kap a, kei zong nang sih ciangin ka kahna pen nang na pa it lua na hih manin tua itna mah kei sungah hong luang hi ding ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua ahih manin tuni dong ki-it ding hi cih pen ka na etteh hi. Hi hi Pa aw, kei zong ka nukik, na zi, na zi kik ka neu lai-in it zo lo hi. Amah zong kamtam gilo mahmah a minthang ahih mah bangin kei zong mi gikhol lo in ah kitawng den. I inn bangah hong giak lo in ah i tute kiang khawngah, pute kiang khawngah ka va giahna pen nu tawh ka kilem loh man hi. Ahi zongin ah hun hong paipai in ah zi le ta nei-in Pasian in hong zat khit teh ka nukik pen a sih ni dong a nek a dawn ding sik ngiat in ah, a deih ahi, suaibil bah bang deih ing ci ahih manin ah, ka lawmnu in ah leisak in ah, kum simin a silh ding, na mote, kei zi, Pa Lian zi, Pa Pau zi, amau khua Khampat a paipih ngiat in ah, nikten puansilh muaiza blanket a kipan letsong pia in ah a teeknu uh na ka dawhsak ngiat hi ung. A sih dong a nek ding pute kiangah, Pu Sum kiangah antang ka koih den hi. Hong sih leh Covid kituak ahih manin kei sigal in ah ka pai thei kei a, kumpite in ah pusuah a phal loh hun laitak ahih manin Pu Sum tawh phung kiset in ah, dolkuang hoih pen, ohgu taih han a hoih pen na bawlsak in, ka nu tungah ka hih theih nunung hi ci-in ah, dolkuang le taih han tawh ka nu na zi kik hoih takin ah ka na khai hi. Tua pen kei pan a kipan hi loin nang na nukik tawh na neu lai-in na kisiat hang, na picin ciangin ih cih taka na ki-itna thupha uh kei tungah hong luang ahi hi. Tua hi in ah, tuni pate ni in ah, i pa pen i tel zawh loh thu om ding, na pa hong taina, na khasiatna om ding. Tuni in ah, pa aw, nang tungtawn in ah mi tate zong thu hilh nuam ing. Nang na zuau na phuak hi, pa aw. Nang na zuau na phuak hi. Ahi zongin na zuau phuahna pen tu-in ka samkang in ah nang kum zah ka phak teh na zuau phuahna thu hoih takin ah ka tel pan a, tuni-in mipi mai-ah na zuau phuahna thu ka genkhia pan hi. Pa aw, nang na zuau na phuak hi. Tua na zuau phuahna thu pen ka tapa in bang lungtang a nei hiam ci-in kei nong sinna hi a, nang bangzah takin kong it hiam cih, ka tapa in kei bangzah takin hong it hiam cih na theihnopna hangin ah na zuau na phuah ahihna thu nang kum zah ka phak ciangin ah na tel pan ing. Tua ahih manin tuni in ah, mi tate zong, pa aw, hih tungtawnin tha pia nuam ing. Pate i cih pen a zuau phuak thei pate hi. Hong mawh gawp uh thu pawlkhat, i sep loh i hih lohpi hong mawhsak gawp pawlkhat, na naute it gegu, na picin it kei teh hong cihna thu pawlkhatte, na vaihawm hoih mahmah, na pian hoih kei hong cih pawlkhatte, nang hong it luat manin, nang lungsim a theihnop luat manin na pa in zuau phuak hi. Pate zuau phuahna tampi tak om hi. Laigelh tampi in zong gelh khin hi. A duh gige uh duh keng hong ci uh hi. A kisap venven pipi mah uh kisam keng hong ci hi. Gamdang pan phungsetin pa na senpi hiam na cih teh, a senpi lopi mah senpi ing hong ci hi. I paten zuau phuak uh hi. tate a it luat man un ah thuman hong gen lo uh hi. A haksatna mantak hong gen lo hi. I paten zuauphuak hi. Tuni-in ah na pa zuauphuahna pawlkhat pen nang hong itna ahih manin telkhial kenla, khasia ken, i teek lamte limtakin ah kithei pan hi. Tua ahih manin tuni-in ah ka pa ka hopihna, ka pa ka laikhakna tungtawnin Zomi khempeuh i ki-it kilemna innkuan sung nopna hong suak henla, tukum pate ni pen na pa na telkhialhna, na bawlphat ni, na pa na telsiam ni, na pa tungah na khasiatna teng na lakkhiat ni, a hing lai hi taleh, a sisa hi taleh, na pa na telkhialhna teng na paihkhiat ni na hihsak leh Pasian in nang thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin tuni dong thusia ah ka kipawina phet lohna pen ka pa hong pattahna mah hi. Ka khua uh ah party hun lai-in ah me hong kikhia in, ka pute party nih phat kinak lem loh lua uh ahih manin ah me khiat ciangin koimah ah khia loin ka om hi. Mun khat peuhpeuh ah khia leng ka khiatna lamten hong it deih ciangin ah phadawm hi. Koimah ah ka khiat loh ciangin bel a lang a langin hong telkhial ahih manin tawlkhat ka hahdan nuam het lo hi. Ahi hangin tuni ciangin a lang a lang i it penin ka om hi. Thuman a na din nak leh a kitelsiam hun khat om lel hi. Tua hi-in ah tuni dong ka pa hong pattahna hangin ah tua bangin ah kei ka nungta hi, ka pa hang hi. Tuni dong ka thungetna pen khamangthang tampi ka mat nading hi. A nihna ah Zomi khempeuh le Jesu a kilem nading tua nasep ka sem hi. A nihna ah Zomi le Zomi a kilem nading nasep ka sem hi. Tua thu ka gen ciangin pawlkhatte in ah laiholh, laihoih na ci to pahpah hi. Ken laiholh thu gen lo. Zomi le Zomi kithahna sa, Zomi le Zomi kipumkhat nading bek ken hanciam hi. Zomi teng kipumkhat leh kuama nopneh zawh ding kihi lo hi. Mi in hong nopneh i cih pen kilem lo i ciangin hong nopneh. Mi in hong khutzat hi, mi khutzat hi hang i cih pen kilem lo i manin hong kikhutzat hi. Zomi khempeuh kilem leh Chin Pyine sungah a gualheu pen ding, a lawhcing pen ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah ka pa hong pattahna le Jesu Khrist hangin Zomi khempeuh Jesu tawh a kilem nading nambat khat ka nasep hi. Nambat nih, Zomi le Zomi a kilem nading ka nasep hi. Nambat thum, Zomi le namdangte a kilem nading ka nasep hi. Ni khat ni teh Topa in hong lawhcingsak ding a, Zogam hong pal lun ding. Zomite kingawngkawi in ah, kinohsiat in ah, khat le khat kimaitai hun hong tung ding ka thungetna hi. Tuni-in pate ni-in ah, kuamah ciat in ah i lungsimte thaksuaksakin, khitui luan hunin zang loin ah, ka pa lungdam nadingin bangteng ka sem hiam cih ngaihsun in. Ka pa in kam hong vaikhak loh hang, ka naute ka ute, ka beh ka phung sungah ka hih theih zah thu le la ka hanciamna pen ka pa om leh aman hi deih ding cih ka ngaihsutna hi. Tua ahih manin na u sung, na nau sung, na innkuan sung, na mokhaaksate tawh kal, na inntuansate tawh kal zingvai na hawm ding teh ka pa in bang a deih ding hiam na cih nak leh, tuni dong kei ka ute tawh kisia lo, ka naute tawh kisia lo. A lian mahmah ka khensatsa zong ka hamphat nading pawlkhat ka u in ah, ka nau aw, hong awi keng a cih lian manin mi maisia ngah liang a ka kamciamsa ka tawp kik bang om hi. Ken ka pa in ah na u thu mang in hong ci ding hi ci-in ngaihsun ka hih manin ah, tua bangin ka ute thu zong mang ing. Ka naute zong tuni dong it ing, amau zong hong it hi. Tua ahih manin pate ni-in i pa lungdam nading pen amah sa sial khawng i gawhna hi lo zaw in ah, i mokhak khit, i sanggam numeite khawng i it mahmahna, i tute i makte khawng i itna, i inntuansa i naute khawng i itna, ahih kei nauzawte i it leh zong inn luah, ei tanga nuvak pavak i upite i it luatna khawng pen i pa lungdamna hi zaw hi. Puantam man theithei leisak khawng, mawtaw leisak khawng, sialgawh khawng, mualbawlsak khawng pen i pa lungdamna taktak hi loin, ama sisana piangte, ama tanaute i it i ngaihsakna pen ama kama lut sangin zong i pa a lungdamna hi zaw cih pen na theih a, Jesu Khrist i pa deih kilemna, na pianna pa deih kilemna adingin na nuntakna na piak leh tua sangin a sangzaw in ah Topan hong lamto ding hi. Tuni-a thungai kha le online pana ngai lai ding khempeuh i biak Topa Pasian in Pate Ni thupha na vekpi tungah hong pia ta hen ci-in ah tuni ka pa ka ngaihna tawh note khempeuh tha hong pia ing. I Lai Siangtho simna mah bangin ah, na pa hong thuhilhna, ka ta aw, na pa hong thuhilhna hoihtakin zui in a cih bangin na pa thuhilhna zui dingin Zomite Topan thupha hong pia hen. Lungdam mahmah hi.